Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Hás gorí añí onorar uggwá bái, aijja ARNTV News or torfóttu aijja arekbar házir óiyi, aijja 27 tarík, 6 mac, 2025. Aijja Israel or torfóttu ar engilla Iran or torfóttu hámla goijjé dé, ar engilla Amerikane beca diya loraire tíya goráibolla kucíc gorédde yiánor babote. Ar yar baade ziín niki engilla Katar or modde beca beci engilla Amerikanor ziín niki engilla beca diyar engilla bum ókkol foijjé hoódde inor babote, ar engilla zibá niki UNHCR ottún beca diyar Rohingya koum ókkolore resettlement goríbolla duniyar dec bidecor modde engilla UNHCR or torfóttun engilla leikké dé yián inor babote hoiyum buli aca gorír. Foilla sátor modde ziín niki Israel oddo ar engilla Iran or dormiyanor modde beca diyar engilla lorai ódde yiánor modde beca beci Israel or pablik ókkol engilla ziín niki Folostinor musolman oddo, Rohingya musolman ókkol oddo, zingilla rifuzi boinné engilla beca diyar engilla Israel or pablik ó beca diyar rifuzi boinné dé yián ó sáf gorí zana giyé. Ar yar baade ziín niki engilla Iran or torfóttun beca diyar engilla aziya cáñtto foijjonto ziín niki engilla mizail ókkol maijjé ar ziyán niki engilla strike ókkol maijjé, iín beca diyar engilla Israel or modde engilla sairgwá, mane ekkán town or modde beca diyar engilla sairgwá fúri giyói, kintu engilla ar duwá asé oinno mikká baire fúronor zoriya beca beci ze zagar modde niki engilla foijjé, sáf gorí zaga yián zasé fata ói giyói dé yiánore sáf gorí Israel or midiyattú leikké dé yiánore yó zana giyé. Ar yar baade ziyán niki engilla nuclear ar engilla banade engilla ziyán niki ar engilla dhoóñr dhoóñr ziín niki engilla Israel or ziín niki ham ókkol goré, sorkar or ziín niki engilla lorai suro saman ókkol beca diyar toiyari goré, yiánor modde beca diyar engilla dhoóñr strike maijjé dé eçé engilla Israel or beca diyar hóti ói giyói dé yiánore yó sáf gorí zana giyé. Ar yar baade ziyán niki engilla Tinsun market hoóde ziyán asé, yiánor modde yó beca diyar engilla furiyóre sáf goríyóre hótom ói giyói dé, yián ó sáf gorí Israel or midiyar torfóttu leikké dé, yiánore yó sáf gorí zana giyé. Ar yar baade Israel e ziín niki engilla nuclear banade ziyán niki engilla zaga ókkol asé, ar engilla ziyán niki engilla Iran or ziín niki dhoóñr midiya, sorkari midiya ókkol asé, itarar torfóttun ziín niki engilla ofis asé, engilla ziyán niki itarar rajdán asé, yiánor modde Israel e engilla hámla goijjé dé, yiánor modde yó beca diyar Iran or torfóttu yó hóti óiye. Ar yar baade ziín niki engilla beca beci engilla Iran e Israel ore sáf goríyóre fana gorí faredde, yiánor modde beca beci zedún niki musolman dec asé, itara welcome gorédde, yiánore yó zana giyé. Ar engilla beca diyar engilla aijja 120 zon foijjonto Israel or rastar modde moriyóre engilla foñte foñte óiye hoódde yián ó leikké. Ar yar baade ziín niki engilla Iran e ziín niki engilla hámla ibáre tíya goráibolla ziyán niki engilla tara ceasefire goríbolla muúmikká kucíc gorédde asé Israel e, yiánor modde ziín niki Iran e engilla beca diyar ziín niki Folostinor oddo Gazar manúic zedún niki luksan óiye ar itarare beca diyar engilla tarar hók, tarar right tarare diya foribó, tarar dec tarare kobza goríyóre diya foribó, taráttu ziín niki engilla Gazar modde ziín niki Israel or force ókkol asé, iínore sáf goríyóre liya foribó. Ar yar baade ziín niki añárar decor modde ziín niki Israel e hámla goijjé, hámla iínor añáráttu zedún niki engilla feeling ókkol, zedún niki engilla sisbis ókkol hóti óiye dé asé, iínore fura sak Israel or torfóttu di za foribó buli hoiyóre yó engilla Israel or zibá niki Israel ore zuab diyé. Ar yar baade beca beci Amerikan e engilla ziín niki engilla uggwá nuclear maijjé, nuclear ibá zasé engilla ziín niki uggwá murar modde foriyóre foijjé, ar foijjé dé ibár modde beca diyar engilla surunge zengilla gañt kuré, engilla ibá beca diyar engilla 10 kilomitar foijjonto hémmikká goillé dé yiánore yó zana giyé. Ar beca diyar engilla ibá fúronor zoriya ar engilla Iran or modde honó hóti no, murar modde foijjé. Ar yar baade Iran or ziín niki engilla cóoror modde foitto buli engilla beca beci Iran ottú luksan óito dé yiánore yó sáf gorí zana giyé. Ar Amerikan e beca diyar Israel or loraire tíya goráibolla buliyóre, ceasefire goríbolla buliyóre engilla beca diyar Amerikan or torfóttun beca diyar ziín niki Iran ore beca diyar engilla ar engilla Israel ore aníyoré tebilor sáte estofakor sáte ítararé milai dibálla bóliyoré Irane beca diyar íngila Amerikane kucíc gorédde yíanoré yó zanai giyé. Ar íngila Amerikanor Donald Trumpor torfóttu Pakistanor Prime Ministeror duara Raciar Prime Ministeroré ar íngila Israelor Prime Minister ókkoloré dawot diyoré beca diyar Israelor modé larái ódde yíanor modé laráire bondó goríbolla bóliyoré, ar íngila laráire tíya goráibolla bóliyoré, ar íngila Israeloré, ar íngila dhaka beggún ettefakor sáte milai dibálla bóliyoré Amerikanor torfóttun kucíc goillé yó kintu Irane hoódde Israele añáráre zingila hóti goijjé yíanor bodola añára loizaiyum buli hoiyóre íngila hoódde yíanoré yó zanai giyé. Ar íngila ziyán niki íngila Israele duwa ziyán niki mizail maijjé iín de asé Iranor ziyán niki telor giya asé yíanor modé foijjé dé yíano sáf goríyoré zanai giyé. Ar íngila Irane íngila Amerikanoré tel besa kena ek hottá bondó goríbolla bóliyoré Irane toiyari loiyé, kintu íngila ek macor bútore Irane Amerikanoré tel no bisibálla bóliyoré íngila hoó diyé dé yíanoré yó sáf gorí zanai giyé. Ar yar bade ziín niki íngila Irane beca diyar íngila Israeloré íngila fata gorédde yíanoré yó sáf gorí zanai giyé. Ar íngila Israelor pablike ar zidún niki íngila Israel Yuhudi ókkol asé, ítarar torfóttu Iranor torfóttu íngila laráire maf saádde ar íngila laráire tíya goráibolla bóli maf saádde yíano beca diyar íngila social mediar modé lekédde yíanoré yó sáf gorí zanai giyé. Irane hoódde tuáñra maf sai faribá de, kintu añárar decór modé hóti óiye dé musolmanoré beca diyar íngila noiya óiya noiya zulum goríyoré tuáñra Folostinor manúic uddá Gazar manúicoré sáf beca beci íngila 10-12 lakor uore manúic mari félaiyé dé yían aró yíanor bodola añára Israelottú loizaiyum buli hoiyóre Irane zuab diyé dé yíano sáf gorí zanai giyé. Ar íngila Pakistanor torfóttun beca diyar íngila Iranor modé beca diyar íngila strike ar íngila plane ókkol, beca beci zuddór plane ókkol, ar íngila modot goijjé dé ér bútore íngila 120án foijjonto Pakistane íngila Iranoré modot goríbolla bóliyoré toi ítararé zuab diyé dé yíanoré sáf gorí zanai giyé. Ar íngila Raciaye yó beca beci Cinar dormiyanor modé, tarár dormiyanor modé, mitingor modé íngila Israeloré mariyoré fata goríbolla bóliyoré zedún niki suro saman ókkol lage, iínoré Iranoré modot goríbolla bóliyoré Cinar duara Raciaye beca beci suro saman ókkol dibo buli wadanama cacók ói giyé dé yíano sáf gorí zanai giyé. Aró yar bade ziín niki íngila UNHCR torfóttun beca diyar íngila ar zedún niki íngila refuji boinné de asé, Bangladecóttu, Indiattu, Folostinottu, Gazattu, oinno oinno decóttu yó íngila beca diyar íngila refuji ókkoloré 2026or modé ar íngila resettlement goríbolla bóliyoré ar íngila UNHCR zimmadar ókkoloré íngila riportor modé leikké dé éntu zanai giyé. Aró íngila beca diyar Bangladecór ziín niki íngila 2 lak, 2.5 lak foijjonto íngila Bangladecór refujittur beca diyar íngila resettlement goríbo dé yíano sáf gorí zanai giyé. Ar yar bade oinno oinno decóttu yó zedún niki refuji boniyoré táka foijjé dé asé, ítararé yó other countryr modé íngila resettlement goríbolla bóliyoré beca diyar íngila UNHCR nomaindar ekzone ítarar Twitteror modé leikké dé éntu zanai giyé. Íngila UNHCR torfóttu zedún niki musolman other dec ókkol, boro boro dec ókkol asé, ítarattún íngila zedún niki íngila dec ókkol asé, ar góssar ói giyé dé manúic asé, ar íngila ítararé beca diyar íngila oinno decóttun íngila resettlement gorí za foribó buli hoiyóre yó íbar torfóttun hoiyé dé yíanoré sáf gorí zanai giyé. Ar yar bade ziín niki íngila Indiyar modé yó zedún niki Ruáingga ókkol asé, Ruáingga Indiyar torfóttu yó íngila 30,000 foijjonto Ruáinggare resettlement goríbolla bóliyoré Indiyar UNHCR hañsé íngila riport mutabek foóñsaiyé dé yíanoré sáf gorí zanai giyé. Ar yar bade ziín niki íngila Kataror modé beca diyar íngila Amerikanor torfóttun íngila Iranot marer fán goríyoré Kataror modé Amerikane ziín niki dhoóñr dhoóñr mizail ókkol maijjé dé yíanor modé Kataror modé kessú íngila hóti óiye dé yíanoré yó zanai giyé. Ar íngila Katare yó beca diyar íngila Amerikanoré beca diyar maribólla buli Iranor fúañti miliyóre ar íngila tarár torfóttun toiyari lodde yíanoré yó sáf gorí zanai giyé. Ar yar bade ziín niki íngila Kataror ziín niki íngila cóoror modé ar ziín niki Misail ókkol foijjé, eçé becá beci hóti óiye. Yíanor mazé becá diya tuáñra tuáñra fozzat goijjó, añárar uore, añárar decór mazé tuáñra maródde, yíanor mazé añára furafur. Íngila añára yó muúmikká zuddó lama foredde ói tákile añára yó íngila Iranor fúañti tíaiyóre añára Amerikare mariyúm buli hoiyóre Kataror Prime Ministeror torfóttun zuab diyé dé yíanoré sáf gorí zana giyé. Becá beci íngila Irane yó becá diyar íngila Amerikare maredde eçé Kataror mazé zaiyóre íngila misail ókkol foijjé goi dé yíanoré yó sáf gorí zana giyé. Ar becá beci íngila Amerikane honó íngila Iranor mazé maitte becá beci húciyar gorí mara foribó, kiyá hoilé Amerika loi Iran loi becá beci dure. Israel hañsé hísafe asé, Israeloré Iranor torfóttun becá diyar íngila sula sai banaibó dé yíano sáf goríyoré zana giyé. Becá beci íngila ehónor thaimor mazé íngila tinnán íngila cóoror mazé becá diya Iranor torfóttun íngila misail mariyóre íngila becá beci hóti goijjé dé yíano sáf goríyoré zana giyé. Ar yar baade ziín niki íngila Kuwaitor Prime Ministeror torfóttu yó íngila becá diyar íngila Iranor sáçottu tíaiyóre íngila ham ókkol gorí zaibolla modot gorí zaibo hoiyé dé yíano sáf goríyoré zana giyé. Aijja ziín niki íngila ham ókkol gorí aiyér Indonesia torfóttun becá diyar íngila resettlement goríbolla buli Indonesiar nomaindar ekzone dorhas goijjé dé yíano sáf.